Ni sa bula vinaka, da vakavinavinaka tale tiko vakalevu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers vei kemudrau na turaga e rua. Kila na duidui ni vanua eda veisemati tu kina na noda vuravura levu qo, keda duidui gauna, e. Vei kedatou e Viti sa yakavi tiko qo, so na vanua sa mataka lailai, so na vanua sa sigilevu na vanua, so se qai yakavi siga na vanua na veiyasai ni vuravura levu. Dina sara. Era sema tiko mai qo. Ia, da vakavinavinaka na duidui gauna eda vakarorogo tiko mai kina. Io. Sa semati keda vata tu na mona livaliva ena Viti FM Facebook Live. Dua mada na sere me tekivu kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edai. Sa la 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 la. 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 Oh, when the door awe peke. Mabula, e? Ni bula, ni bula, turaga, marama edai. Bogi ni dredre, marau kei mere. Sega ni vaka mo dau dredre, kauta levu kece na dredre. Isa lei, wailei na vinaka na ka. Go, Wesi. Sa, sa la la. Sa la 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 la. O wembeto awe. Sere vakacava qo? Na vale turaga kei marama. Mix ya, qaqa na dau buli ga i ke. Oi. That's how Dredre Ga Mo Cegu rolls. The band will never change. Ni sa bula vinaka tana. Io. Na vale na sema voli mai ena bogi edaidai. E Tony Suraki kei na nomu ilawalawa se vata mai qori mai vanua tani, turaga ni Bolo mai Nikoro. Io. Na vale ni vinaka tale tu ga vei ira na ke sara liga ni veiqaravi. Kei ira na wekada era tiko na veivanua ni veivakadodonutaki. Au na vakabula tale tu ga kei na vuvale na 36. Alright. Sa qai qiri mai na bogi vei au o noqu karua, Epeli Qolekibua. Koya sa qai tukuna, qai tukuna ga vei rau na turaga e rua. Io. Na yaca ya na 36, e sega ni turaga ni Lau. O koya na uraga maqali mai ra. Wele noqu kai, wele. Ratou veidredrevaki tiko na ratou sarasara tiko mai Scotland ena macawa sa oti. Na nodatou sa tukuna tiko yani na turaga ni Lau. Io. Vata ratou ga na wekadatou mai Lau, ratou dau yaca balabalavu vaya, e? Biu ko Bau, Biu ka dau kacivi tu ga vakalekaleka na yacana o Biu. Sa qai tukuna vei au tukaqu dua na siga, kila na turaga qori, o koya e dua na yaca balavu a toka vua. Oi, o cei na yacana vakabalavu? Koya e dau kacivi tiko ga vakalekaleka ni dau basika mai na koro o Biu. Koya na yacana vakabalavu qo. Biu ko Bau, soli ko Viti ki Peritania, laki vakaduri vatu ki Levuka. O ratou na wekadatou mai Lau vatu ya na yaca. Iko Demesi ke vakawati Lau. Awa, awa. Me dua na yaca vei nomu ulumatua iko na vakatokara me cava. Awa, awa, bera mada ga qo, tukuna qo dua noqu friend, e nona yaca tale ga vaqo. Koya na yacana qo Josefa. Josefa sega na taro siselo me na gauna ni gade. Saki! Wara me raica. E yacana ya. Ko me qai bracket ni muri, wara me raica. E na yacana ya, Josefa. Sega na taro siselo me na gauna ni gade. E? Ena vakatoka, ena vaya sara vei nona yaca, baleta nona yaca dau cakava tu na cakacaka ya. Io, dau no taro siselo. Io, e yaca Josefa, Josefa ga na yacana i liu. Koya na yaca i muri, koya qai veisautaki baleta ni o koya nona yaca Josefa duatani ya. Sa qai vakayaco iko yacana Josefa, sa ratou qai bulia o koya yacana ya. Sa ratou vakabulia vei koya na tavalena. Na cava tale na yacana? Josefa, sega na taro siselo me na gauna ni gade. Dua na marama ni Lau, o koya vakentini tiko mai nodratou yanuyanu. Oti ya qai bukete levu sara tu ga na marama qo. Na gauna ni nona bukete, qai sa oti tale ga na stock. Sa oti tale ga na stock vua na nona canteen. Sa qai ratou vodo ratou vua na dua na fiber me ratou lai voli iyaya ni sitoa mai vua na dua tale na yanuyanu. Ena ilakolako oqo qai ca kina na ijini ni fiber oqo. Bukete levu sara tu ga na marama oqo. Qai mani sucu. Sucu ga ko loma ni waqa. Sa qai vakatokayacataki na yacana me kore imatai ni yacana. Sa qai vakatokayacataki vua na kena ca na ijini. Ena sa na laki vakavuna me leqa na bisinisi. Sa qai kena yacana karua ya, Josefa, ca na ijini, leqa na bisinisi. Ia ni sa ca na ijini ni waqa, sa sega ni rawa ni lai voli rawa mai na stock, sa na leqa na bisinisi ni nodratou stock. Sa qai sucu mai na gone qo, sucu sara tu ga loma, sucu sara tu ga loma ni waqa, qai tagane. Sa qai vakatokayacataki na gone qori me rau sa veiyacani kei tukana. Tukana cava? O tukana vakarua o Josefa. Josefa, Ca na ijini, leqa na bisinisi. Okay, au vakatoka dua na yaca i Demesi. Io. Me Demesi vakacagicagitaka mo tobo. Na cava? Demesi vakacagicagitaka me tobo. Na cava me tobo kina? Ia, na wekada, o ratou na wekada tu mai Lau, e? Bula na dua na yacaqu tale. Okay. Me yaco tu na gauna qo? Io. Paula. Io. Paula, laurai mai Newtown. Ena gauna ni cagilaba. O, tani Daromaki. Paula Roko Tui Veikau, laurai e tautuba ni cila vinaka tu na vula. Wara sa cala. O, me ke vula qori. Maikeli. Io. Soqo mai soqo mai Wailoku. Io. Ena gauna e tarogi kina o security. Sega, Maikeli. Gauna ni soqo ni sota ni lotu. Io. Tarogi wasoma o ira na yalewa. Ko na turaga ni Nairai ga mai Lomaiviti. Ko cakacaka tiko qori mai na Ulumatua House. O Vili. Mai Bua, mai Bua, o Vili. Sa bai send-taka tale mai o koya vei dua na italanoa, tukuna o koya, oi. Turaga qo sa tukuna tiko ni dua na gauna na laka ni qo. Tukuna o koya vei au. Au bai tiko mai na office na siga sa rau cabe yani e rua na turaga ni Bua. Io. Rau cabe ga yani. Brother, ni oti na sere qo, qai rogoca na italanoa qo, na veitokoni nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni bula vinaka tale na turaga na marama sa liu na hei. Ena yakavi ni veiqaravi nikua mai na 6 ki na 7, na siga cava nikua? Nikua na siga Vukelulu. Nikua na siga Vukelulu, Vukelulu. Right. Wale sara mo tukuna Tusiti. Siga Vukelulu, na ika-23 ni siga ni vula qo Okosita. Au na vakadua tale vei kemuni na veiwekani, yakavi qo sa ratou kele tiko mai na talatala mai na yasana o Ba, ka na mai vakaitavi tiko ena koniferedi. Ratou kele sara ga mai dei. Nikua sara ga qo, yaco ni qo ratou sa toka mai vale. Au sa kaya tiko vei kemudou, kemudou me tu qai vata. Tou lai tavaki iratou tu. Dou sa bula vinaka na wekaqu mai Ba, kei na yasana o Ba, ka vakabibi vua na turaga na italatala. Vinaka vakalevu na mai tiko e Newtown ena vica na siga qo. Au na sega ni vakadua ni rawa toka na nomu kerekere, au na raica mada. Au taro tiko ga, ratou na gone yalewa, ratou na gole mai. Vakadua ratou gole mai. Ia na sega ni vakatarai me dua tale lako yani. Au sa na vakabula tale tiko ga vei iratou na gone yalewa ni Nailaga, mai Ba, ratou na salamuri iratou tiko mai na turaga na italatala ena vuku ni mai veiqaravi na ikatalau, na ivakasigalevu, na vakayakavi, kei na nodra, kei na sava na nodra isulu. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena lotu. Right. Vei kemudou na gone yalewa mai Nailaga mai Ba. Sega ni wale ga, era veitalatala kece ni veiyasana, mai Bua, mai Veisou. Sega, au sa focus toka mai Ba. Kei na Viti kei Rotuma, lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na vakanuinui vinaka ena vuku ni soqo ni koniferedi ka nuitaki ni soli tu na kena draki. Vakadua. Vakanuinui vinaka tu ga vei kemuni na liga ni veiqaravi. Io. O ni na veiqaravi tu. Baleta qo dua na cakacaka saulevu ena noda bula tu i vuravura qo. Na kena vakatetei na itukutuku vinaka. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei ira kece sara na veitalatala ni tabacakacaka, talatala ni veiwasewase era na mai bose tiko ena vuku ni koniferedi. Io. E Viti kei Rotuma. Era vakataroga tiko mai na turaga ni Lau qori. Turaga ni Lau cava? Ko iko veitalanoataka mai ya? Sega, sega ni turaga ni Lau. Qo rau turaga ni Vanua Levu. Ko au talanoataka tiko ya, dua na turaga ni Lomaiviti. Kevaka o ni na gole ina itikotiko ni matanitu mai na Ulumatua House, mai Nabouwalu, e cakacaka tiko na turaga ni Lomaiviti qo. Na turaga ni vei o koya qo? O Vili. O Vili, turaga ni vei? Turaga ni Nairai. Oi, o qai na, baleta au lako tu na, au lako tu na vale ni yasana, ai. Na cava ko na ka ni kwa. Taro, taro, vakasara taro tu dua na tamata levu. Rogoca, ko na cava ko na nodratou monogram ka vaqo, taro tu kina dua na bure? Io. Taukei FS? Io. Io. O ratou na taukei FS, o rogoci dua sara na marama, a ra veiqaravi tale tu ga mai Bua vata kei na turaga na watina. Io. Oti ya rau veitalanoa toka, sa lewai kemudou tu mai Bua, o ratou mai Lomaiviti, au sa vaqo toka, au vakarorogo toka, sa veiqiri toka. Talanoataki sara tu kina qo Tauvili. Au qai nanuma de turaga ni Nukutoci, a? Qai cava, oti ya me na Io, Lomaiviti, mai. Me na rau Vanua Levu. O rau na turaga, rau vakabisinisi tiko beka, rau na turaga ni Bua. Me lai renew-taki na nodrau business license. Io. Rau gole sara yani vua. I tau, io, keirau kerekere. E vavei, e rawa ni mai renew ga na neirau business license, na neirau business registration. Sega na leqa. Ko sara ga qo na vuna au biubiu mai kina mai Lomaiviti. Au gole mai Vanua Levu, mai tu qo i Bua, meu qaravi kemuni na kai Vanua Levu. E sega na leqa. Au kerea mada na nomudrau email address. Nomudrau email address vata kei na kena password. Io. Ia sara ga e dua vei rau. A tara tu na uluna. E vavei? Tau, au sa guilecava sara na noqu email address vata kei na kena password. Dou, na gauna balavu iko vakabisinisi kina qo. O vakayagataka tiko, sa sega ni sa keremitaka nomu qavokavoka levu qo. Mo biuta tiko nomu qavokavoka levu qo, na nomu email address. Nomu email address vata kei na kena password, tukuna o koya, tau. Au na gauna rawarawa duadua, na gauna a tara kina na noqu vale. Na doka ni nona vale vaqo, o koya vola tu kina na email address vata kei na kena password. Ni dou dabe tu vaqo, o koya dou raica kina vaqo na doka ni vale. Io. Dou raica. Ia cava qai leqa? A lako ga mai cagilaba ya. Qai cagitaka na doka ni noqu vale. Ko na kena cagitaki ya. Email address vata kei na kena password. Sa rau vuka tale ga kina, au sa sega sara ni qai kila rawa tale ga. Ko kena gauna ga ni cagilaba ya, me lilica tu na email kei na password. Tukuna o koya, u, tau. Sa qai dua na leqa levu. E cava? Na noqu email address kei na noqu password a volai tu va na doka ni noqu vale mai vale. Io, dou rawarawa vei au ni dou tu ga vaqo, au rai cake, au raica, au vola. Ia qai lako mai na cagilaba, ko na cagilaba ga sa qai oti ga qo, io. Qai cagitaka na doka ni noqu vale. A cagitaka, a lako vata kina na email address vata kei na password. Qo sa sega sara tu ni qai kila tale qo. O koya me ka me tavulaka sara tu na lalaga ni nodratou vale ni vakacegu, baleta ni simede. Io. Me kua ni kauta na cagi. Ia rawa na cagi ka lako mai ya duatani. Ia sega me vola sara tu ga i babuna, dua ga na ka, password, email. Sa vakalewe, sa rau vakalewe form, sa qai ko na vakalewe form, sa lai yaco mai na sex. Name, date of birth, address. Address, sa lai yaco mai na vanua ko me vola kina ko na sex, e. Keda kila ga keda na sex. Iko vola ga na M se F, e. If you are a female, you write F. If you are a male, you write M. Sex. Ko na raica ga na sex, kila ko au sa na tobu ni ko. A qai vola ga kea ko e se bera vakadua. Sa soli lesu tale na fomu vei koya na turaga ni Lomaiviti. Sa qai raica mai koya na turaga ni Lomaiviti. Kea, tau. Na cava tale vola tu ko se bera vakadua? Warai, tara ga tiko mai qori na sex. Io. E au tau, e au noqu bula taucoko se bera vakadua ni sa cakava na cakacaka. Sega, e tau. E sini tarogi tiko vei iko na sex ko iko nanuma tiko. Sa vola ga me ka na M na F, biuta na koya. O kerekere, biuta na keda na box, biuta kina na V. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ni sa bula vinaka turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e out o kemuni, totoka oti, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au na raica Rox, au na sini yalataka vei iko. Io. Kevaka au na totolo na yakavi qo, noqu suka qo, na qai mada i vale. Lai biu mada na bag, kevaka au raica ni dua na gauna e galala vakalailai vei au, dua na aua se rua au galala kina. Au na qai sisini vaqori na nodra itikotiko na Navy SEAL mai Tamola Street mai Newtown. O Rox Ouch Mama, AKA Nabuta. Cava mada, cava mada qai cavuta vei kemuni tinai Debora na gauna drau sa viavia levu tu kina na bogi ni siga. Boy, ko dua na ka levu dau cavuta mai na marama ni ra qo. Na cava cakava? Sa na gauna mo dau viavia levu koya, mo dau levu na ka vada, ru koya. Dau kaya ko vei au, Paula. Paula, matalolo. Matalolo. Via levu, e? Baleta na gauna iko raica kina, au vinakati kina. Qai vaya ko vei au, e mositi au, e? Io. Baleta ni o koya solia vei au rua na macawa. Rua na macawa, na gauna fix-taki koya kina, au sa qai vakasamataka tiko loma ni rua na macawa, e, why? E solia kina o koya vei au rua na macawa. Qo sa qai kila qo ni keirau sa vakaluveni, sa vakaoti, qo sa qai lako tiko mai keirau dau veivala se lewe kukua ni rau qo sa kaya koya. Viavia levu. Tamata rairai ca, au qai vinakati. Ia. E dau mositi au, e? Oi, iko ke biu mada ga mai na dua na bai ni vuaka i loma, sini rawa vei kania na vuaka. Na vuaka. Cabe mada ga na matanisiga ena dromu ga, baleta ni tamata loloa. Cabe mai a siga, block-taka yani. Oi, sa qai tukuna o koya. Ia ke sega o yau, rogoci au vinaka sara. Sega o yau, rogoci au, Paula. Io. Ke sega na marama ni ra qo, sega ni macala, na vakaoti tale se sega. O sega sara ga ni o tara e dua. Sega sara ga ni o tara e dua, me vaka i koya na vanua levu ya. Io. Sex, au sa na biuta ga i ka. Se bera vakadua. Se bera vakadua. Ia na vakanuinui vinaka tu vei keda, kila e dau tu na noda veiulunivanua loma ni noda vuvale. So vei keda ni sa dau yaco ga vaqo na dredre, sa nanuma sara ga mo sa kolo nomu itaweli. Right. So na gauna isaluwaki tu ga ni bula ya, meda dau veimaliwai tu vaya. Ena taudaku ni vuravura qori ena vure mai kina e dua na Dua na bati ni drokadroka. Drodro malua. Dua na rarama levu, dua na vakacegu levu. Dau bibi meda dau veitalanoa loma ni vuvale. Keirau sa na gauna dau kokona veitalanoa kei tinai Debora, rau sa dau lai vakamalumalumutaki ga, sa dau lai tikotiko, baleta e sega ni rawa. Ni ko vakalomalomani ko a cava mo qai dau cakava na gauna? Sega, e sega ni rawa ni da dau veigaluvi tiko vakaveiwatini na gauna ni noda dau veivalagi. E tabu. E ke sa mani kaukaua vakacava na katakata ni veitalanoa, malumu sobu e dua, lako ko lai kere vosoti, kere vosoti au. Vosoti au na ka qo, au kerekere, kedou sega ni dua me vaqo, e qo e sega, e tabu. Tukutuku dina qo, au dau vunau toka tale ga vakalevu. Ni dua na katakata, vata kei na dua tale na katakata, ni rau na sota vaqo, na cava na yaco? Ena kacabote. Kacabote. Sega ni rawa ni rau sota e rua na katakata. Io. Ni dua e sa katakata vei kemudrau, e dua e dodonu me malumu. Relax. E, au i liu, ni sa keirau dau veiba vata kei neitou na. Nodratou nana gone mai vale. Ni sa keirau dau veiba me sa katakata na, au sa dau kila. Niu na veiba qo na katakata, au na rawa ni laveta na liga. Io, ka dina. Rawa ni laveta na liga, kevaka mavoa, lako mai na ovisa, mai kele rawa dua na vesu. Io. Au na ka ga dau cakava qo, dau lako i tuba. Lako i tuba qo, soro na taubale. Ko sara ga. Wana sara ga. Ya na tukutuku dina. Tovolea mada kevaka iko dau totolo tiko na ligamu, e. Katakata tiko vakasivia. Ke sa cudru mai na partner, relax mada, cool down, dua mada memu bilo wai. E, lako tani mai na vakarumu, lako tani mai valenikuro. Kevaka dou totolo tiko na ligamu, io, totolo mada ga na ligamu, vakamalumutaki iko mada ga vaka iko. Iko mada ga o iko. O iko mada ga vakataki iko. Dina taucoko. Me vakataki ta. Vaka. E, rogoca. E, na itukutuku dina, au na nanumi ira tale ga vakabibi. O ira na noda era sema tu mai vanua tani. Era sega ni dau calata na veiyakavi. Veiyakavi sa tiki tu na nodra veiqaravi. Rogoca na draiva ni JM 229. E, au sa tarai au tiko mai iko. Sa loloma bibi tu mai vei keda. J, o, bula vinaka Rokoniki. Io. E, sa qo na draiva, o Rokoniki, keitou dau vakabula tiko kina, qo na turaga ni Naitasiri. Na Uisomo. E draiva tiko ena basi qo na Nasese Bus. Dau taura vakalevu o koya na route qo. Suva, Valelevu, Naveiwakau, Naveiwakau, Valelevu, Suva. Via sureti iko ena yakavi nanoa mo lai vakayakavi na draiva ni HE 784. Me kana taya. Vesivesi Kinoya, this is Oliva Tanatabu. Me kana taya. A vaqo, dua na ika kuro ika levu buta tu mai vale. A via sureti kemuni. Me lai kana taya ni draiva tiko. Ka buta tu mai kina na taga. O cei na turaga qori, o Lui Matanatabu? O Li Matanatabu. O Li Matanatabu. Na turaga sara beka qori, au vodo ira vua na basi ni vesivesi na yakavi, e dua na yakavi noqu ka qai insufficient fund. Sa sega na ilavo, au qai raici koya vaqo, koya beka na turaga qo. Ko dau vakabula tiko kina o Ro. Au qai nanuma de na tukuna mai o koya, Ratu, ni dabe. Io. Ni kua ni lagata qori. Qai tu dau lako, ni a vanua ni top up toka ga mai. O sega mada ni macala vei au, o koya se sega. Au raica ga dua na gone iTaukei, draiva tiko vua na basi ni vesivesi. Io. E, au dau vodo vua na basi ni vesivesi, ke ratou draiva tiko na gone iTaukei. Ke sa insufficient fund, ratou dau signal mai, ke dabe, kua ni leqa. Ia na siga ya, e sega ni tukuni vei au meu dabe. O, so sa tu. Qai tukuna vei Ratu, io, e sa warai tiko na ilavo na nomuni card. Na vola ga ni top up vo toka mai. Qai tau tiko na uca. Isa. Au tiko vakaraici koya tale vaqo, e sega, e noqu cala ga. E noqu cala ga o yau, e dodonu ga meu top up taka na noqu card. Iko kaya basi stroll tani malua me sisi na uca i ulu. Turaga kei marama, dua tale mada na noda sere. Io. Da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Nomuni itokani Rocks Nabuta, au mama. Nomuni itokani qo Mike Radua. Nomuni friend ga o Tade. Ni sa bula vinaka. Fiki e. Ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa. Se cega i qo na vola vivigi ko a dau cega tu o Hercules, na gauna da dau sara katoni kina na se gone. Io. Iko vakasamataka na Hercules, na Xena, so na yaloyalo makawa, e? Xena, the Warrior Princess. The Warrior Princess. Vata kei o cei nona friend, guess. O Amadia. Gabriel. Gabriel. Io. Gabriel. Dua na gone dau sara katuni, dua na gone qo. E, au sega ni dau cata na sara katuni. Io, baleta Wainunu. Au kevaka e sara manumanu, se au sara yaloyalo ni vale veikau, e, au sega. Baleta Wainunu na livaliva. E, sega. Gone, kemuni vakayacora tu dua na qito, na qito bici. Na yaloyalo, e? Io. Dua na, au sa guilecava na cei na yaloyalo qo, keitou sara yaloyalo tiko dua na vale ya. Io. E tiko kina dua na qase. Io. Qase ni tokatoka na qase qo. Katuvu se qai veimama ga na yaloyalo. Qai luluvacu o man boy. Luluvacu o man boy, mavoa ca sara ga, e mate sara ga. Sa laurai sara ga mai na ni sa ra lako ra lai somate, sa lai bulu sara o man boy. Keitou sara qito toka qo, sara yaloyalo toka vata kei koya na qase ni tokatoka, vakaraica toka ga koya na TV. Ko sa lai voleka sara ni wavu last part mai na yaloyalo ya. Qai kidacala ya, dua na lori ya, qai rau vici muri e rua na lori. Ko na iliuliu ni tamata ca i liu. Vata kei dua tale na motoka e ni muri. Sa ratou ko na motoka tiko e ni muri, vanavana tiko. Lolou vana tiko na motoka ni iliuliu ni tamata ca. Lai cava tale tu na yaloyalo ya. Lai mate o iliuliu ni tamata ca. Mate tale o man boy. Sa qai stroll vinaka tu mo man boy ni bula vinaka tu. Au sa vaka mai qo ko, kia! Gone, au kana mada la ni tekivu ni yaloyalo gone, ko qo sa mate sa bulu. I vavi, ko taebe tale tu mai qo ko. Au vaka na yaloyalo gone qori, me lai caka vakacava, na oti na yaloyalo, na bula tu no man boy, se rawa ni mate. Qori sa vaka kemudou sara yaloyalo mai na koro, qai vakasamataka na noda veikoro e tu ga so na vuvale era vaka TV, e? Io. Sa da qai dau oso tu yani kina o keda na vo ni gone ko sega na noda TV mai vale, sa da qai dau lai sarasara tu. Qori. Sa dau bini tu na sarasara vaka so sa vuka na yalodra. Io. So sa vaqo, weli, vuka, vuka. Io. Me da tia tiko ni o keda. Io. Dua na bui ni gone tu mai ko Bukuini. Io. O koya ni sa lutu mai na waqa Bukuini, vakasamataka na vica na maile ya. Io. Lutu mai cake, taura se bula ga mai na boy, se bera ga o koya, yes, dina era gone, dina, dina, dina. Dua na ka na yaloyalo, dua na ka na yaloyalo. O sagasaga vakacava me lolou vakacava me mate man boy, sega. O man boy qori. Io. Ke sa mate mada ga, lewe tu tini part ni yaloyalo, na raici koya ni stroll tale tu mai. Se bula vinaka tu ga. Ko na italanoa ko talanoataka, dua na noqu tei Vokona, Vokona ga i Newtown. Io. Koya na matai ni TV me yaco mai Newtown na gauna ya. Io. Sa qai dau caka tu na lako na vale lai sara lalo, 20 cent, e, 20 cent. Suku mai yakavi o i vale dua na tata ya, via vica toka na luvena gone lalai. Sa 20 cent taki ratou sara, ko gone tu dua qai se, sa oti mai ga na soro. Io. A ka ko raica. Oti na lotu da dau qai lai sara lalo, via lima na luvena. Kena ka ono tiko o cauravou lailai qo. Sa caka na lotu, sa qai kerei o koya, sa qai kerei cauravou me masu. Me masu ni suka. Vakasamataka na kaukauwa ni mosi ni yalo i cauravou qo ni sega na nona 20 cent ni masu. Ni cava ni sa lala. 20 cent ni masu, e toso na yaloyalo. Tubu lako koya na masu qo, lai cava na yaloyalo mai na vale ni veivuke vakakoya. Koya se masu ga, me kua ni lai sara lala, ratou na vale tagina. E, sa vaka qori, o se primary school mai na koro. Kila, o koya mataqali qori, o koya va TV, vaka me sa dau lai caka bisinisi tale tu. So 20 cent, so 50 cent. Qai gauna ya, kila se sega sara tu na ilavo. Io. Ka sa qai dau cakava o ratou o Tukaiti, o Pate. Io. A qai dau cakava o Pate qo. Koya, kevaka o se, o vinakata mo lai sara yalo. Io. Kauta yani dua na tiki ni buka, ke sega dua na tiki ni buka, dua na vua ni niu. Oi, me. O biuta yani nomu niu sa curu sara i loma. Ke me a suka mai na vuli. Vica na gone, taura tu mai loma beki vata na ivola. Na ivola vata kei na niu i loma. Me caka na sara. Me caka na sara yalo. E, sega ni tu na ratou Van Damme, o Bruce Lee, o Arnold, o Drago. Tou na lolo, tou sega ni gole cava dredre vakadua na yalo kei Jackie Chan, ko na Who Am I. Kila ko lutu mai na waqavuka, io, me taqa tu i vunikau, qai tukuni koya kei Afrika. O, e lolo, sega vakadua ni gole cava na Who Am I. A cava ko sega ni gole cava rawa kina? Baleta ni e fun, e? Dau actor fun tu o koya, e? Io. Io. O iko dina mo actor naba dua iko. Io, ke, au raica tiko na nodrau veitalanoataka tu na yaloyalo. Eu sega ni dau sara yaloyalo au. A cava e leqa? Au na yaloyalo ga meu sarava, yaloyalo ga ni qito, news. Sa dina. News ga vua na TV. Sega ni so tale na website. Kece ga na qito. Sega, website lalai o iko. Sega tale ni, au dau sega ni sara vakalevu na yaloyalo. Okay. Ni nodrau dau sara yaloyalo. Au na yaloyalo qo noqu sarava ga vakadua. Io. Au vaka ga au raica tu na matai koya na main actor vata kei na vosa a cavuta. A cavuta na actor qo na vosa qo. Do you understand the words that's coming out of my mouth? Right. O cei a cavuta, ya, e cavuta vei cei? O Rush Hour. Sa qo na yaca ni yaloyalo na Rush Hour. O cei na main actor? O Machete, Machete. Koya e turaga yago loaloa. Io, cei qo? Mark, e? Dua na cava ya, Mark. Sega, cala. Moses Saragio. Koya cavuta na vosa. Do you understand the words that's coming out of my mouth? Au kila ga ni yaloyalo ni Rush Hour. Io. Okay, nona initial CT. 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 Cabin crew. Sega, e vica. CT nona initial. Io. O koya e cavuta vei dua na turaga ni China, nona initial na JC. O Chris Tucker? Chris Tucker, io. O koya e cavuta na vosa ya vei Jackie Chan ena yaloyalo na Rush Hour. Ko qo ko loromo vei Will Smith. Ko na turaga qo. Io. Ko a vosa tu i cake. Ka vakavinavinaka tiko ni Tovolea ni sa dau sarava dua na yaloyalo, mo kila na main actor na yaca ni yaloyalo. Au vakabauta, raica na program qo keitou sa na kauta lesu mai so na yaloyalo eso ka makawa me tu vei remind taki tiko. A vakabauta, tovolea dau sara yaloyalo mo kila kece na title, na voice director, tu na cava veitarogi. Au kere, e lako mai na pepa. Ka qai kere ga au cameraman me dua na tutubi me caka na nomudrau yaloyalo. Dua tale mada na sere me sa, dua tale mada na sere me sa na vakamoce kina. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Dua mada na sere ni vakamoce. Are you mango? Welcome to the city of Dredre Ga Mo Cegu. You may go, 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 go. You may go, may God bless you. Or you may go forever, you may be. And if you want to say I love you, because you never find a Fijian boy like me. Oh, you may go, go, go. You may go, may God bless you. Oh, you may go forever, you may be. E tolu tiko. And if you want to say I love you, because you'll never find a Fijian boy like me. You may go, you may go, go, go. You may go, may God bless you. Go forever, you may. Oh, you may go forever, you may be. And if you wonder to say I love you, because you never find another Fijian boy like me. Ni sa moce. Go, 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 you may go, go, go. Au betaki iko, au betaki iko. Oh, you may go forever, you may be. And if you wonder to say I love you, the Fijian boy like me. A cava ni matasere qo? A cava me yaca ni matasere qo? Na matasere ni vaqara domo. Na yaca ni matasere qo na Mirau Mai. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Bakers Fresh. Breakfast crackers. Na itokani. Rocks ni buta, ouch mama. Mike Radua. Dems Kakaya. Bakers Fresh. Breakfast crackers. Mother.